Munini wa mutongeria wa nthiguru Rigathi Gachagua na atumite kanukia kiri maabisa ba borithi na maabisa bangi ba thirikari baria bagutumika kutharia na kwingata antu guntu kuria batwire. Gachagua akiaria ari nteere cia Nakuru ndiria akuriungirite antu baria bengatirwe ntura igwitwa Kiriko na kubaa biakuria bia utethio. DP Gachagua augite mbere ya kwingatwa no mwanka kwithirwe na rwaria na andu angi mwanya mwanya cia thirikari gucua ntaira ya untu bubu. Ameitwa pale chini. Nikiwa hapa, I'm talking to all officers in Kenya on behalf of the president. This business of brutal evictions of Kenyans, mwachane naye. If an eviction has to be done for whatever reason, itawekwa chini ya meza, tuwajadiliane, tuulizane hii watu wataenda wapi. Number two, hii maneno ya case, we have already told the Attorney General aitishe hiyo file, aiangalie, because tukisikiza ile ilifanyika iko ukora ndani, si ndio? The Attorney General on behalf of the government atamsaidia ndio aangalie hiyo file, ndio kama iko order ilipeanwa kinyume na sheria, serikali itamsaidia nyinyi kufanya appeal. In the meantime, mtakaa hapa na hakuna pahali mnaenda. Rais amenituma na mabati ya kutosha, kila boma mabati 70. Tumekubaliana. We have brought the first lot, 3,500, na another 3,500 itakuja Monday. Kwa hivyo, mheshimiwa, muweke kamati, tupeane hii mabati, mupeane kila familia mabati 70 70, na machief, na wewe DCC, msimamie hiyo mjengo mpaka iishe. Hiyo ndio kazi yenu. Kazi yenu ni kujenga, sio kubomoa, si ndio? Kazi ya serikali ni kujenga, ni kubomoa? That is your work.